undankeppni meistaradeildarinnar fara hins vegar í undankeppni Evrópudeildarinnar. Sjá mörkin hér Jason Dadi með þessa frábæru afgreiðslu eftir 9 mínútna leik. En Gonzalo Diogo Gonçalves jafnaði leikinn með þessu aukaspyrnumarki á 34. mínútu og hér tapaðir síðan boltanum og Gonçalves með sendinguna á varamanninn Elias Arturi sem að kom FCK í forystu, kom inn á nokkrum mínútum áður. Rasmus Falk sendi síðan boltan hér á Jordan Larsson. Jordan Larsson fór í þrýðningsspil við Orra Stein og kláraði færi sitt síðan vel og staðan orðin 3-1 og Orri Steinn gerði síðan fyrsta mark sitt í uppbótartíma í fyrri hálfleik eftir að fengi sendinguna frá Diogo Gonçalves og Orri var rétt að byrja því að hér erum við á 47. mínútu Gonçalves aftur með sendinguna og aftur á Orra Orri klárar að mikilli yfirvegun og staðan hann orðin 5-1 Orri var ekki hættur en Blikar reyndar ekki heldur Kristi Steindórsson minnkaði muninn skot hans fór af Valdimar Lund og yfir Grabara í markinu staðan orðin 5-2 hér erum síðan FCK að verjast í ein vítateig löngsending fram Orri hefur betur hér gegn Viktor Erni og keyrir síðan hér út fyrir Damir og smellur hún bara í hornið og þrenna staðfest hjá Orra Steinn Óskarssyni Óskar Rafn ekki jafn hrifinn á þrennunni eins og hann yrði alla jafna gerir á fyrir Höskuldur Gunnlaugsson gerði loka markið í kvöld á Parken 5. Evrópumark hans á leiktíðinni hann kom á 74. mínútu og minnkaði muninn í 3 mörk en loka tölur eins og áður sagði FCK 6 Breiðablik 3